The number 51 is written on the background of the painting Mona Lisa. The number 51 stands for Mars in Jewish Gematria. 絵画モナリザの絵の背景には51という数字が書かれていました。51はユダヤのゲマトリアでは火星を意味します。 Also, in the background of Mona Lisa, a panoramic view of Mars is drawn, though it is upside down. また、モナリザの絵の背景には上下逆さまですが、火星のパノラマ風景が描かれていました。Furthermore, the name Mona Lisa is an anagram of Mars Iron, which means the eternal god of Mars. さらに、モナリザという名前は火星の永遠の神を意味するマーズアイオンのアナグラムです。And again, in the background of Mona Lisa, a snake, a dog, and a scorpion are hidden. A snake, a dog, and a scorpion are pets of Nergal, the god of Mars. In this way, Mars and Nergal are connected through Mona Lisa.そしてまた、モナリザの絵の背景には、蛇、犬、そしてサソリの絵が隠し込まれていました。蛇、犬、そしてサソリは、火星の神、ネルガルのペットです。こうして、モナリザを介して、火星とネルガルがつながりました。Hiroshi Hayashi, Hamamatsu City, Japan.
before getting into the main subject, I would like to ask the viewers to confirm that the facts I will show you from now on are so important that they rewrite not only the history of art, but also the history of human beings. Please look carefully at these pictures. These are the dogs depicted in the Mithra statues. The characteristic of these dogs is that all of them have a thin and long nose. However, a dog that looks exactly like these dogs is also drawn in that Mona Lisa. On the right side of Mona Lisa, there is something which looks like a rock at first glance, but if you look closely, an eye of it is well drawn. Yes, it is a dog. But why is a dog drawn in such a place in Mona Lisa? It's not just a dog. In Mona Lisa, a snake and a scorpion are also drawn. The pets of Nergal, the god of Mars, are depicted in Mona Lisa as they are. But why are Nergal's pets here in Mona Lisa? A hint to solve the mystery is in the Greek sculpture of Mithra. I, Hiroshi Aishi, explain that to you in this video, but when you understand why, you are sure to think. It wasn't humans who drew Mona Lisa. It was just God who could draw Mona Lisa. I promise you so here.本論に入る前に視聴者の皆さんに確認していただきたいことがあります。これから皆さんにお見せする事実は美術史のみならず人間の歴史そのものを書き改めるほど重大な事実です。注意深くどうかこれらの写真を見てください。これらはミトラ像の中に表現されている犬です。この犬の特徴は鼻が細く長いという点にありますが、この犬とそっくりの犬があのモナリザの絵の中に描かれていました。モナリザの絵の向かって右側ですが、一見すると岩のようにも見えますが、よく見ると目もしっかりと描かれています。犬です。そうです、犬です。が、なぜこんなところに犬が描かれているのでしょうか。犬だけではありません。モナリザの絵の中には他にも蛇、サソリも描かれていました。火星の神ネルガルのペットがそのままモナリザの絵の中に描かれていました。が、なぜネルガルのペットなのでしょうか。その謎を解くヒントがギリシャ彫刻のミトラ像にありました。それをこれから皆さんに説明しますが、その理由が分かれば皆さんもきっとこう思うに違いありません。モナリザを描いたのは人間ではない。モナリザを描いたのはまさに神だったと。ヒロシ林、ハメメシティ、ジャパン。本題に入る前にもう一度画面を見ながら皆さんに説明します。ギリシャ彫刻のミトラ像です。何体か残っています。で、赤枠をつけた部分に注意していただきたいんですけども、ここに犬が表現されています。このミトラ像にもやはり犬が表現されています。ミトラ像に犬が表現されているわけですね。で、腹の下にはサソリ、そしてその右には蛇も表現されていますが、ここでは犬に注意してください。犬です。で、この犬をですね、いろいろなミトラ像から
切り抜いて皆さんに紹介します。でこの犬の特徴はですね、私たちがこの日本で見慣れている犬とはちょっと違った犬ということになります。鼻が細く異様に長いということですね。注意深くご覧ください。鼻が細く長いということです。でこれと同じ犬がですね、この右の絵の中にも表現されています。この茶色い部分に注意してください。そしてこの部分にはですね、目が表現されています。着色したり元の画像に戻したりしています。この今赤枠でつけたところにですね、目が表現されています。でこれは何かということなんですけども、私林浩司は犬と判断しました。がなぜこんなところに犬なのかということになりますが、モナリザの絵の中であるがゆえに、この犬はですね、大変重要な意味を持つということになります。そうです、右の絵はですね、モナリザの一部です。注意深くご覧ください。モナリザの一部です。つまりモナリザの一部にこのような犬が描かれていたということです。そしてその犬はですね、ミトラ像の中に表現されている犬と大変よく似ているということです。ミトラ像の中に表現されているから重要なのです。なおかつモナリザの絵の中に表現されているから重要なのです。そのことをどうかご承知おきの上、次の動画をご覧になってください。A strange thing or something strange is drawn in the upper right of the painting, Mona Lisa. What do you think this is? I, Hiroshi Hayashi, think that what is depicted here is a scorpion because it somewhat resembles the shape of a scorpion. But I think you probably say,It's maybe, but it is not. It looks like that, but it's just a sort of a squeeze. But please give me some moment before you decide so. There's a reason why I think it is a scorpion. I'd like to tell you the reason here in this video. What is drawn here must be a scorpion.Yes, it is a scorpion. 絵画モナリザの右上に奇妙なものが描かれています。皆さんはこれが何だと思いますか？私林浩司はここに描かれているのはサソリではないかと考えています。どこかサソリの形に似ているからですが、多分皆さんはこう思うだろうと思います。そのようにも見ようと思えば見えるが、それはただ単なるこじつけに過ぎないと、がそう思うのは待ってください。私がそれがサソリであると思うのにはちゃんとした理由があります。その理由をこれから皆さんに話します。ここに書かれているのはサソリ、サソリです。そうです、サソリです。広志林、浜松シティ、ジャパン。There are many explanations about Enlilsusan Nergal, but to put it simply, Nergal is a god of Mars. Nergal's pets are a scorpion, a snake, and a dog. Mona Lisa, on the other hand, is an anagram of Mars iron, meaning the
eternal god of Mars. Mona Lisa and Mars are deeply connected in this way. So, when I looked it up, the background of Mona Lisa carefully again are a landscape reminiscent of a dog and a snake. Further investigation reveals a landscape that looks like a scorpion as well. These are not clear because they are drawn in a deceptive way, but when you think of Mona Lisa and Nergal in layers, they are perfectly normal to see a scorpion, a snake and dog. With Mars in between, Nergal and Mona Lisa are deeply connected in such a way. Then, the true identity of Mona Lisa, I can say here beyond a mere hypothesis, is Nergal, the god of Mars. エンリルの息子のネルガルについていろいろ説明されていますが、簡単に言えばネルガルは火星の神ということになります。ネルガルのペットはサソリ、ヘビ、犬でした。一方モナリザは火星の永遠の神を意味するマーズアイオンのアナグラムです。モナリザと火星は深くつながっています。で、調べてみるとモナリザの絵の背景には犬と蛇を思わせる風景が描かれています。さらに調べてみるとサソリのように見える風景も描かれています。犬と蛇とサソリです。騙し絵の手法で描かれているため明確には分かりませんが、しかしモナリザとネルガルを重ねて考えてみると、そこにサソリ、ヘビ、犬が書かれていても全くおかしくありません。火星を間に置いてネルガルとモナリザは深くつながっています。となるとモナリザの正体は単なる仮説の段階を超えて火星の神ネルガルということになるのではないでしょうか。広し林、浜松シティ、ジャパン。モナリザは火星の永遠の神のアナグラムでできた名前となりますが、ではその正体は誰なのかということになります。もう一度最初から画面を見ながら説明します。エア延期プロメテウスを倒したエンリルの息子のネルガルです。まあ、それについては別のところで詳しく説明しましたが、これがネルガルです。そのネルガルについてですね、いろいろと説明されています。いろいろと説明されていますが、分かりやすく言えばですね、火星の神ということになります。ネルガルを調べるとですね、随所に火星という言葉が出てきます。赤字でそれを皆さんにご覧いただいています。火星、火星、火星なんですよね。で、分かりやすく言えば繰り返しになりますけれども、火星の神イコールネルガル、ネルガルイコール火星の神ということになります。ここが重要ですから、それを頭の中にしっかりと入れておいてください。ネルガルイコール火星の神ということになります。で、モナリザについて話を進めてみたいと思います。モナリザと火星の関係についても、これまたあちこちで私が説明してきました。で、そのネルガルの三大ペットはですね、上からサソリ、ヘビ、そして犬ということになります。そしてモナリザです。ここで確認していただきたいことはですね、モナリザというのはですね、火星の永遠の神の
アナグラムでできた名前だということです。モナリザをバラバラにしてですね、並べ直してみるとマルス・アイアンとなります。つまり火星の永遠の神ということになります。となるとモナリザの絵の背景にはですね、ネルガルと何かつながりのあるものが書かれているのではないかと私林留氏は考えました。で探してみます。モナリザの絵をもう一度よく見てください。何やら奇妙なものが書かれているということですね。そして私林留氏はこの背景はですね、逆さまに火星の古代の風景が書かれていると判断していますが、それだけではありませんでした。この部分はですね、犬の頭のようにも見えます。右に鼻が描かれています。そしてこの部分はですね、一見すると道路のようにも見えますが、蛇のようにも見えるということです。こうして犬と蛇が出てきました。ではサソリはどうかということなんですね。でもしこのモナリザの絵の中にサソリを思わせる風景があれば、ビンゴということになるわけですけども、右上にですね、そのサソリを思わせるような絵が描かれているのが分かりました。厳しいかなと思いますが、その厳しさゆえにですね、この500年間こうした事実に誰も気づかなかったということになるのではないでしょうか。私はこの右上の背景はですね、サソリを隠したものではないかと判断しました。となるとですね、このモナリザの絵の背景にはですね、犬、蛇、そしてサソリが描かれている、イコール左のレリーフを見てください。ネルガルの三大ペットは上からサソリ、蛇、犬です。こうしてネルガルとモナリザがつながりました。つまりですね、仮説という曖昧な段階を超えてですね、モナリザの真の正体はネルガルということになるのではないでしょうか。ダ・ヴィンチはモナリザを邪悪な神、邪神として描いています。それについての動画はこの後につなげておきますから、またそちらをご覧になってください。モナリザの正体はネルガルでした。またその可能性が極めて高くなったということです。